Kadokave do-an aphan tame kardom, lapen arni kangsam kardom. Helitum kadokave ta itum theklong-iklo lapen itum nangpachini-iklo, sen birta pachethak-iklo abangke choche junje pen kachesong. Arni hot hepin pen mate indefinite hunger strike abangsi labang itum sikponlo the. Labangso indefinite hunger strike kesikpon nangkok abangke itum theklong-iklo. Nangkachobai aphurun aphurun lo, nangkachobai aphong aphong lo, klempo klemkledet, dampo damdedet, nangpachokpo nangpachokpedet pen chenglok nangkachobai thu-ong tame kemanghu thumi abangke la-an nangchobaidet aphi anta Karbi Anglong arat abang dothu klip an inut bak ta angho chingpupe, an inut bak ta arjuje, inut abang ta pi apotlo, inut abang ta mentulo, inut abang ta klemji ma klemklepo, halaso itum karju abang avedet. Ihut isi abangke ilitum ning arong meset, charni jokplot, charju jokplot, chepha jokplot, anuttin arongtin ahavartin kachesong keklem kenamsi anuttin ta thurpaklo. Halaso thurpak pensi ahokpet abang isi atomon ajap ajaplo. Ta non abangke ingsamphli. Chesong nangji pu kaparju aphansi kangnek thuchoi. Chesong nangji pu pachunang pu Karbi aphan nangpinrem halaso abang non anta Karbi atum avi aphi kebung tontelang. Longle kangbung tontelang, apran kedam tontelang pu halaso abang non an abang chesong thu nangji pu ili kaningje thu abangsi kechok chesongsi manthu. Apotsi jasemet pet abangke ilitum pangdaklo labangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum kopi nangkachari ma, koson nangkerai ma, koson nangkarjapi ma, nangpavir akam klemrong, nangpatherak asai klemrong, nangpasung asai klemrong, lapen nangpatherak lapen nangkeber asai klemrong. Apotsi nanglitum keklemji ma keklemkle. Jongsi klemji pulotangte mentu pen keklempo. Jongsi klemji pulote mentu pen keklempo, nanglitum lamklar abang chipira, halaso arni ma jongsi ahokpet jongsi klemji pulotangte nanglitum halaso arni pen masi arni hot noi, arni kehot ateng pen emek hini nangpatheklongnoi. Komantusi keklemji ma jongsi klemji pulotangte rat pen nelitum aphan nangchingkivong, nelitum aphan kroikre nangchingkiri nelitum aphan. Nelitum aphan nangchingkichot nangne, chingkiji pulote rat pen chingki rapet nang. Rat pen chingvai rapet nang. Non abangke klem nangji an klemlo. Asuri armung pachetong nangji chetonglo. Asuri armung pen mekri meklang pen chesong nangji chesonglo. Hele pen che-aplo, chetheng chechoklo, chebhong charvolo, ivi iphik buprup buprup. Arni arve pen chinine ilitum non lason ningkan akangthim akangthim, joni nini sit-in demonstration abang Karbi Anglong kangpi ta pachetanglo ilitum penang an asong jat men chelang pen. Ta halaso abang ta non anta ilitum ahin pen thangnat ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke ardi pipe. State government along ta pateboklo, Delhi pateboklo, Karbi Anglong along ta lapusi arting voice un an keklem nangji an klemlo. Sami pini arni anta thangnat ta ardi kipipon ave. Lasi kachesong nangji angdeng an ke chesong-etlo, keklem nangji an angdeng keklem-etlo, karjap nangji an angdeng anta arjap-etlo. Lasi non abangke la choche junje pin pen, choche junje pin pen indefinite hunger strike abangsi dopo labangke nelitum ahin pen, rat pen, ilitum pen lamklar longle tik, ahokpet keklemji ma keklemkle ma halaso jongsi klemkle pu nang surrender dakoi pini pen klem un-elo, lapen klem thekthelo, Karbi akhei pen nangrai thekthelo pu. Volongkom Aji along eviction klempo pu notice piset pini arni nangklemklelang. Dak 20 February PGR along alam ke dak ta klempo pu non nangklemkle ta ingsamri. Biri Kangkai, Biri Kangkai aphan tender call, halaso tender ke call ta pini arni an keklem ingsamri. Lapen chenglok longle patta 1951 aphi atum aphan ke longle patta pipe pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kapinpur ta halaso abang ta longle patta ta pithubom. Lapen hala non longle patta kedo-an atum aphan ta longle apatta kangthani aphan ta halaso aphan ta pini alanglitum alip chipur vangve. Hala puson. Lasi non abangke ilitum lang nang pulote lapen anparta non malom kachebhong kachihuri chehangjo Assam angkangpi six la advance a community atum aphan khei throk atum aphan labangso ST mate Scheduled Tribe ke grant abang halaso abangke ilitum aphan future ke kasiksak dopo. Non ilitum pini hunger strike kachesong nangkok Karbi Anglong along longle nangkithi, ejakong nangkithi, politically, socially, economically angton a rights nangkithi hala ke non ilitum present akisung lo. Hala abang itum future lo. Ta future akisung ta isivet lo. Tame pini Scheduled Tribe halabangso khei throk atum aphan ke grant ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lake chekroidunde, MLA ta nangchekroidunde, CM, EM ta nangchekroidunde pu pini arni ta inut ta pini arni ta lamthe isi kachepaklang arjulonglelang. Halabangso khei throk mane Scheduled Tribe atum aphan ST ke grant ke hala ke Sixth Schedule aphansi hala ke ahokpet ke nangketek. Sitame laso aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lamthe isi chepaklangklelang, lamthe isi pinpurpelang. Tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke thangpekvek anghoi ingni lunoi pusi ketoi chot ma. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum jong laso ateng pule kekroidun tong alanglitum dojoilo ma. Sitame Council atum ke chokchelo chokchelo. Council atum klemklelo klemklelo, pini Karbi Anglong arat atum ta pini ingsamri. Akesung avedet ateng. Pini East West alam pen itum kachebong apor do. Pini komane asopho Supreme pen itum kachebong apor do. Pini kalili kalanglang itum kachipuchoi apor do. Sitame itum la ilitum non a present kengkam kachejor adim si avelo pu halaso abang ke ilitum kachingki kachethan apor ave. Kesung alam kachethan apor ave. Lasi ahok pini nelitum dak hunger strike camp lo, itum parjuje. Nelitum dak hunger strike kedovek, pure hunger strike kedovek itum bang 12 ladak dolo. Lapang bang 12 abangphu abangphi atum dak hunger strike dolo. Akaprek atum abang ke bang, komane ke arnisi nangkehon atum vanglo, mane ke nini nangkehon atum vangpo, mane ke nithom nangkehon atum vangpo, mane ke ghonta 1 nangkehon atum vangpo, ladak vang amat choche junje aphan vek le kevang nai pu kali. The ning nangpathe aphan vang. The nelitum ke kachepatuji alam avelo, non kapadusi lo. Laso padusi ke lake epran si chipidetlo. Nelitum ke la asapso balance aphan abang doctor atum abang law and order atum abang pulo, asap kechelang doctor atum ahin pen ingti alang abang itum junpon, ingti pen lang abang pute vetpon pedak piduk abang ke nelitum doponpo. Pini pen kechenglo, pini ke kechengsi arni lo. Non akangchir kalang-it ke non pensi kechengpon. Tame nelitum kangchir kalang-it itum kachechakpon kachesongpo amat nelitum aphan nangro nangji ladak kevang pen poho nangkarvak aphan dak vang pen nangkeroji aphan vang-ikri rat atum. Nanglitum poho kacharvak helo kachethak kechengsi alamthe si keman titi. Kachero helo kachethak kechengsi atisi athe keman titi. Kachirung lapen man kachipi helo kachethak kechengsi kenang ke, halasi isi athe keman titi apotsi kechengsi ilitum akesung abang chepajok sinang. Apotsi pini Karbi Anglong arat angkangpi atum social media Facebook along kachesong mesenlo, kachesong pangtang nang, long live punai pu, long live pu nangpuri nelitum aphan, kachesong atum aphan nangro ta nangrori. Nanglitum jongsi ahok hak jongsi kamatha pulo tangte, la kopi apotsi kachesong nangkok ma, halaso kachesong aphan le ardi nangpinoi. Halaso kachesong akengkam aphan le nanglitum halaso kengkam aphan le ardi nangpidunnoi. Ladak vang pen nanglitum jongsi vang pulo tangte nelitum choche junje pen ke nanglitum vanglo pulo tangte asap ining kethe abang ke ahok. Nelitum det kali, nelitum along rat ta dopo, halaso ning kethe abangsi nelitum ta doponpo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta nangli ladak badu abang punoi, nangli Congress abang punoi, BJP abang punoi, APHLC abang punoi, badu abang punoi, ladak vang pen nanglitum nangli dak party amen kachethan adim kali, song amen kali, nanglitum koso havar pen ma neli pini dak kachesong ke, lake neli Phelangpi Pator arong amekar. Phelangpi Pator arong pen. Pini mane dak Lumbajong pen dolo, mane dak Borjan pen dolo, dak ke Karbi arat atum si longle kerai nai atum. Jutang apharman, lammet apharman, dhorom apharman. Pini jutang apharman, pini jutang rai nangne pu neli pupe. Jutang helo ilitum ke Karbi aphan ke isi alir pulo tangte jasemet pet ke isi angthek pulo, jutang helo isi angthek lo. Apotsi jutang kerai aphan son son jongsi itum arui arui achiklo chiklo atum apor chipi un. Non ason Moning Youth Festival nangkeleji aphan non pen bang tar kibu arphek kejor pe kethaklok po non Moning Festival kedunji aphan. Non pen lammet amei kedunji aphan pini pen lo ketoklokpo. Moning alammet amei along ketokji aphan. Tangte pini jutang aphan jongsi itum achiklo chiklo arui arui jongsi apor chipi un. Lammet aphan jongsi arui arui achiklo chiklo jongsi apor chipi un. Pini jongsi dhorom aphan jongsi itum arui arui achiklo chiklo jongsi itum hem che-o pen jongsi itum arnam ardom un jongsi apor chipi un pulo tangte laso longle ajoine si itum dhorom ta kardom longchot. Laso longle ajoine si jutang ta kardom longchot. Laso longle ajoine si ilitum jongsi khei Karbi pu jongsi kachipu longchot pen laso longle aphan pini komatlo komatha abang do ke. Laso longle ajoine si pini longle patta nanglongtanglo. Laso longle ajoine si pini voter list nanglongtanglo. Laso longle ajoine si arnivang monit aphai nangkebat ladak kedo. Non abang ke totally Karbi atum ke minority nangmantanglo. Apotsi Facebook along kachesong mesenlo, kachesong tangtang nang, hirjume nangpidunlo, hirjume nangdodunlo, nanglitum keklem kedam mesenlo, ansose klem me dam me, klem me dam me nangji pudun atum si ahokpet ketherak nangji. Neli kipu abang ning oi-ikri, athe non apor ke nelitum epran chethongrutlo pule nelitum ke, neli ta ningho chekhang khelo, dak kaching kaching kaningje atum ke ingho cheberbelo. Nelitum along det le pini longle kerai nangji arpu kedo kali, Karbi pu kachipu pen ke Karbi Anglong along Karbi pu atum an ke anuttin kalong ta Karbi arpu dolo. Anuttin ta Karbi pu atum an ke pini Karbi akhei adap pensi pini kereng bom saiselo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum a-Karbi pen chenglok, pini rong rup kedo Karbi atum an a-Karbi pu amen pensi ane om ta chobomlo, Karbi pu amen si amen achetok bomlo, Karbi pu amen si reng bota reng ta reng bomlo, Karbi pu amen si halabangso Karbi apharman kapanongpi alongle alongsi sai chotiki bomsi pini ahem arit aso osu aphan pini pacharli bomlo. Apotsi Karbi pu atum ane Karbi Anglong do ane neli ason son ke anuttin Karbi Anglong atok ano pini dak nelitum la bangkre hini ilitum dak hunger strike leng kedo. Lapen anparta dak apor nangkachipi, ning chepathe seroi pen ladak kevang atum asonthotsi Karbi Anglong atok ano kedo an a-Karbi atum ke anuttin ta arpu kedo pet saiselo. Apotsi kachesong mesenlo pu anparta Facebook along nanglitum klem nangpo, ansose chingrum nangpo pu kaningje lapen anparta nanglitum kosonsi laso kachesong kapangtangji ma nanglitum social media along lamthe si dak toklok tha nanglitum. Ba kali pulo tangte nanglitum ladak kachesong aklam along pen nanglitum dak vang pen, nanglitum abidi vang pen mane minute pho bak lam nangningje tekang tha ladak. Mane minute kep bak, minute isi vet tame nanglitum nangli arje nangchepaklang pen ladak ase kethe pen ning kapathe lam dak nangchethan tekang tha nelitum aphan. Arong ladak nanglitum koso Bithung ahavar pen punoi, Hamren ahavar pen punoi, Socheng ahavar pen, Chinthong pen punoi, Rongkhang ahavar pen, Lumbajong pen, Borjan pen, ha Nilip pen, ha Korkanthi pen, ha Mahamaya pen punoi, nang angkangpi a-Karbi Anglong arat don havar asongja, havar arat chipangrum na. Nanglitum koso party, koso asong, koso dhorom lo ma pu karjap kali pen, nanglitum laso chatai along minute isi vet tame lamthe nangchepaklang man mari vang-ik tha. Non ke ilitum ihut selang rang pulote neli kaike ningjever. Akesung lang nang pulote ilitum pirthe akesung atum chethan porve. Ihut isi teke ason ingnar ason kangrong Karbi Anglong along a-leader atum. Ihut isi teke ason ingnar ason itum rong group, ilitum kachiki, ilitum along ke la jakong horang kedo atum do ba pinpo atum pini arleng kesar atum anta inut ta deng tur ave. Rong rup kedo songja kachekrong atum pini konatlo kelutpet ke. Pini rong rup kedo arat atum ta pini lamthe kachepachoi apor avelo, pini party amen pen kachethak, song amen pen kachethak amat pini ke Karbi Anglong along non dak neli hem ke dak Kopili havar pen. Kopili havar ke Karbi atum ke minority nangman pamelo. Karbi atum ke haisi un-elo, Karbi atum ke ase si avitanglo dak. Lasi ereng laso bomlo, epran adam bomlo ilitum. Sitame pini Kopili ahavar along non monit atum election thurhai he tanglo. Rongkhang LAC pen pini election thurhai he, ticket chithi chithi tanglo. Tame pini Karbi atum non anta halaso katherak amek abang avelang. Karbi Anglong pini ke lake Karbi aphan nangpanong pivek alongle, chari along constitution along si nangpanong pivek Karbi apharman vek laso alongle ke pu chinilo ra aphi anta Karbi atum la anta therak amek itum along avelang, itum a-Karbi atum along laso alongle itum aron nangpanong pivek ta laso alongle non nangrai itum cherai thekthedetlo. Bangsi nangchodetlo, bangsi nangраidetlo, non ke ereng keso ekelang rem, epran kedam, pini border alam kipen epran damdet, longle nangkithi, longle apatta odong odong anta Karbi Anglong along chona along bang longle nangkithi puke, ta la anta katherak amek ave itum. Lasi puverti, ajak dum pu, Karbi kilu pu pi apotlo kipu ke pu, arjuno pu. Kopi apotsi Karbi kilu pu pupe dadi ma chethan nang ladak ho. Arnisi hetlang Oriwel Timung akehai kithi, komatlo lamthe isi chepalpeng bang do ahok, bangkethom pini lo ladak ke nelitum ta nane nane cherap no neplonglo bangkethom aphan. Pini Charchim along kithi, pini komat inut aphan ma itum ingsai long. Sumila Ronghangpi aphan pathilot, inut aphan mane itum pi ingsai long. Pini dak Ronghang arong along bang throksi aphan pathilap, non anta jui phoi phai lang pusi arjulong, mane inut aphan pathilong. Longle phelang nangkekon arnivang, komat inut aphan itum laso abang chingsai thek. Apotsi amutpi alam abangke, ilitum ke lahelo si kapadusilo. Karbi Anglong arat amutpi atum angkangpi dojoi, kadokave ta aseng tong chepado vangve, lamthe chepado vangve, pinpur vangve, chingki vangve, chethan vangve, ta kaprek kaprek lam ke chipupiji, harlong chevek dam chevek damji, chington chingthiji, kachepavir alam nangningjeji, Karbi hijan amen chithurpakji, Karbi hijan pulote kachington kachingthiji, East West amen pen kachington kachingthi, kachingnekchoi, kachiputot, kachelangrem, ani tame ilitum abangke East West pu. Ilitum kachini nai pulote Karbi tangte Karbi, Karbi lote Karbi lo mati. East West pu ke non si nangthak chot. District longlok aphi si East West pu nangthak chot ke. Laso aphrang de Karbi Anglong de Karbi Anglong lo. Komantu lo itum East West pu kechipu ke. District nangthlak lo. Non ke East Karbi Anglong kaprek lo, West Karbi Anglong kaprek lo pu chot. Ta aphrang ke district isivet ke, district isivet pusi nung kadokave ta itum chehok lo ke ante. Lasi Karbi Anglong arat angkangpi do-an atum tame nelitum ke epran chethong rut lo don marli atum. Nelitum ke kapadusi lo, chesong ong lo, ko-an lo ihut isi eviction ahut labangso kachesong ahut erset prungset charni joklo cheparju joklo anuttin thurpak. Karbi Anglong along song hampang do-an kethurphak lo. Halaso kethur pen abangke, o eviction keklem pu tangho pu, Karbi hai-et lo pu, chiru atum chiru. Songjapo atum ta chiru ti chiru. Ta halaso kachiru asongjapo atum ta pini konat tong do tong ne pini chunchedet lo, tame halaso abang ta charju dam meme lo. Pini Halaso ahut pini kethurpak arat atum pini konatlo kedam-et ke ante. Chun-etlo ma itum, hai-etlo ma itum, haihelang. Ta halaso abang ta Karbi Anglong arat aphan nangkachobailoklo pu ta chinilo. Halaso hamphang asong atum pini Karbi pusi kesi kechengji. Non nelitum ason son pini, non itum keklem ra ason pini komane Karbi nokbe hamphang tong ho. Pen chenglok keloklo Karbi amen pen loksi hamphang asong aparjap saiselo. Sitame itum langnang pulo tangte Karbi amen pen ke ilitum ke Karbi arpu ke-en-e ilitum. Party arpu ke-en pen chington chingthiji. Dhorom arpu ke-en pen itum chington chingthiji, nangke aron barim ke, nangke Christian ke, nang aron ke, aron kimi ke chipuji ilitum. Dhorom kapathe pen, party kapen song hamphang kapathe pini. He lake amuka asong atum si kachesong le. Amuka abangphu le chesong, amuka abangphu si kachesong le. Amuka party atum si kachesong le pu amat pini abangke ekhei pen nangvir ibin. Ante pini komane ke inut kecheng nangkok-i mati ante ho. Lasi nelitum ke lasi kipulo ke. Lasi non abangke poho nangkarvak aphan vangri pu nelitum pi apot kipu. Non ladak abang itum lasi organize bai ta thang toktedetlo. Komatsi ka-organize ma pu ta toktedetlo. Komatsi keja ma ta hala toktedet, toktedet nelitum. Komatsi keja hala chipubetlo. Neli jongjong si pini ladak neli ning kehang pensi kevanglo. Laso achatai siklo. Laso achatai along komane ke inut bak kecheng nangkok-i pusi. Laso achatai along pini ne Litsong Rongphar, Phelangpi mate Kopili ahavar pen Pator arong ariso pensi pini ladak neli kachesong aklam along neli ingnilo. Lasonthotsi puta Pator arong penlo, pu alangli abangke Lumbajong penlo, pu alangli abangke Bithung penlo, Bithung kalilo, alangli abangke Alopu penlo. Lapen lasonsi, lapu prekjam pensi pu kevang atum saisilo, itum dak party alam chipinpurpe, song alam chipinpurpe. Lapen anpar kopi do chipu nanglang ke. Ta non ta ongdung atum ke people amuka atum along kachesong nangpo ke. People kedam na, nelitum along nangchesong un-e den, nangchesong un tu pupe. Nelitum le kachesong kejapon nang, nelitum along chesong nangne. Ta nanglitum hala kaningjeve ke adim along ke hala dak abang aseng tong abang chepador rapet si nang he. Neli along na, neli along ma nelitum along chesong rapet ne pu ta pupe. Ladak do ma kalite kaprek kaprek le do nang kalite ho itum. La-an jongsi kachetonte pulo tangte. Tame akisung vek. Ilitum akisung vek kopima halaso akisung aphan an abangke ilitum hala dak abang tong si nang he ilitum. Hala aphan an ke paro si nang he. Apotsi pini ke kechengsi lo, day one lo. Hunger strike pini Assam angkangpi along pini eviction klem-et pini ko-an a lakhs bigha song ni pajok-et pini dak abang pajokjelang. Pini arnivang pajok-et pini pajokjelang. Assam angkangpi kaprek prek dak ke Karbi Anglong along nangklemkledet pi apotlo pule karjudun thuji kali ilitum Karbi ke. Ilitum Karbi ke pini ha Udalguri along eviction klemdet pusi itum dak Karbi atum ke celebrate dun. Thanksgiving son son itum rally kechepaklang thu. Itum kethek pulo ma chipuji, kilu pu ma chipu ma kiri pulo itum chipupo halason aphan. Pini Assam angkangpi along jongsi nangtum klem pune Karbi Anglong along nangklem pusi punai pulo itum. Non ke abang ke hem achikimsang abang avelo ke. Hem achikimsang abang ke non ke hem achikim thuloklo bon itum. Chuhut ke council pen asap so asap sa abang klemlo, damlo, non ke abang hem chikim abang sang abang avelo. Uttar Borbil along son son pini. Nelitum damdet pu neliphan komatlo, inut Karbi si case nangkipi. Pi apotlo pule terrorist pu ma hemlo pu, komane Bengali hem kedam pusi komane Karbi si neliphan case nangkipisi jail nangkebeng. Neli pen Edison Tokbi aphan. Lasi non council pen, council aphan ilitum ke arjulo, hala council atum ke non nelitum pen rat ahongjai pen rat pen chingki rapetsi rat athengno si alangtum vang nangpo, all party, all organization kehang meeting pen ke itum ning samse. Alanglitum jongsi nangchingkiji nangchingvaiji pulo tangte la rat pen khei pen ilitum angbong chingvai rapet chetokphrok nang ladak kopi alam ma. Pini all party hangpo, all social organization hangpo. Halason a-organization aphansi hangji ajahak atum. Halaso organization abang ke pini Karbi Anglong a-government against ke lamthe si ningje haihe, arju haihe pu atum si hangji. Pune kehang kopilo le kedo ke ante. Hala puson a-party aphansi kehangji. Halaso party ke pini government against ke lamthe si ningje haihe pu atum aphansi hangji. Pulote kehang kopilo le kedo ke. Lasi all party, all social organization kehang ke ili nelitum ke ning nangsamse. Karbi Anglong arat, havar 26 arat donangpo, kalite nelitum aphan nanghanghedet noi. Nelitum aphan nanghanghedet noi. Tame rat ahongjai si laso abang chetokphrok nangpo. Kalite klem thekthe mane klem thekthe surrender noi, arpu abang rai khrimri. Lapen klemji pulote mentulo pen lo klempo, nangpaklardak noi. Non amatsi emek hini pen keklem halaso angthek abang nelitum aphan nangpaklang nangpo. Lapen hala pen anparta isi pen ma kaike puverdi kechokche ke Karbi alongsi kechokche kedo. SK ta Karbi, Mondol ta Karbi, ARO ta Karbi, CM ta Karbi, EM ta Karbi, Secretary Karbi, hamphang asong ta Karbi, alongri ta Karbi, apharman ta Karbi, angkangpi Karbi, apharman ta longle kangbo ta Karbi. Lasi kesung ta Karbi, kepho ta Karbi, kevir ta Karbi, kechokche ta Karbi. Apotsi non apor ke la non epran chipidet an ke lake sakhi kethenglo. Apotsi nelitum laso hunger strike pen ke jasemet council aphan ke, council aphan kopima kenangji halaso alam ke klardak pen pachinilo. Ta laso pen akenangsot nai isi abang labang ke non khei angbong ta itum chingki nangji. Khei si kachingki nangpo non. Karbi rat angbong si kachingki kachethan nangpo. Longle bondhok kipi, longle kejor, longle kipi pen chenglok angkangpi trading license athan thu-ongde komane parok aphansi Karbi amen pen trading license enthusi parok aphansi business paklem thuji. Longle bondhok pi longle pu theklor ta longle bondhok kipi chonghuji. Longle kejor chonghuji. Rong asar atum pini NOC malo kipiji ke. Rong asar atum si pini longle patta ihut si chesong ra pen nelitum ta. Rong asar atum si pini longle patta NOC piji ma aphansi longle patta pi pipe ma ke. Ante pini rong asar atum pini longle phelang apharman pini NOC tong pilok pima mate hala longle virdet tame rong asar atum ta pilo NOC kipi aphan chonghongkok ta atum ante. Laso rong asar atum longle patta NOC pinai puke komane parok aphan longle patta kipi aphansi pino NOC piponai pu ba. Apotsi pini arni an ta Karbi Anglong rong asar atum jongsi rong asar atum do ahamphang do pule pini Karbi Anglong arong asar atum ta pini lamthe si longle phelang apharman pini pipo la lamthe chepaklangkledet ke. Ihut isi pulo. Chesong rapetlo. Traditional Village Development Council pu. Traditional Village Development Council aphan chesong bomlo, nelitum kadokave ta chesong rapetlo. Kevangjilang rong asar aphan kapangtang pon belo pusi klemdam rapet bomlo nelitum ta. Lasi, laso longle phelang apharman jongsi ahok hak pon rong asar atum ta ladak karjapne ka apatir pine kenangsot. Habe pinpo atum pini ingsamri pi apotlo. Habe pinpo atum ta pini jongsi alang pinpo mar atum habe atum pelete pini havar akisung mukha pini pusi lamthe si chepaklang haihedet titi. Karbi Recho tame pini eson son akhei amatsi pini nangkevir angdeng si nangleroklo pulotangte pini Recho kachehok itum ha phusar phisar pen Recho do pulote halaso Recho pini khei akisung along mata pini ihut isi chohanglo. Nangjanoi. Nelitum nangpi aphi tangdunpo. Ta halaso vang ahe. Ta pini nangkevirpoji angdeng alongsi dolo ta pini pi apotsi pini ingsamri Karbi Recho ta lamthe si chepaklang ahe pi apotlo. Pini konat kopi angdeng kopi ahin kelangsi pini khei kejok vani ke khei thirklong pu itum kachipu athai do. Apotsi Karbi Anglong rat do-an atum aphan sami isi kachiningri kapachini abang pini pen ke kechengsi lote ma nelitum keklem kedam pon hunger strike lapusi choche junde lapen Karbi Anglong pen nelitum kachini ateng pulote kechengsi lo. Mane 12 hours aphan keklem pon do, mane 24 hours aphan keklem aphan do tame indefinite hunger strike puke nelitum aphrang do tahai tame non laso ove along abangke nelitum kacharjulong non si nelitum keklem pon kabor-i pon laso abangke sai jokje si klem nangkoklo. Lapen therak tame me, methang adim aklong along masi pini itum ancho chepin pen kangchir pen itum kachechak pen ni ilitum lapu methang hijan angbong non lapuson angdeng kachevan nang hala ke therak tame me alam lapen chijinso tame me. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum sami social media along zindabad, long live, lapen mesenlo, lapen klem nangpo, chingrum nangpo, lapen hirjume dolo pu kipu hala pen pu pen nang support do pupe pen, nanglitum ta jongsi apor asoi do pulotangte, nelitum jongsi choche junje pin pen, jongsi nelitum jongsi klem pulotangte nanglitum ta nangli arje nangpaklang pen. Minute isivet tame ni atum, ik atum, bong atum, po phurun, pai phurun, Karbi Anglong atok no do-an atum ta, havar ingkoi ra throk arat atum ha Nilip pen kechenglok. Pini ladak Karbi Anglong atok no do-an mana, ladak mang minute isivet aphan nangcheklang aphan. Minute isivet tame lamthe nangningje aphan ladak, Phelangpi, Kopili College adung, ladak la Langsibu aklam adung lo, dak festival kebi ver adim, dak festival kebi adim along mangsi. Ladak si nelitum labangso hunger strike nangdoponpo. Lasi nelitum jongsi, ilitum Karbi atum ke non hunger strike kedo nangkok lapi apot ma pulotangte, isi pen abangke angkangpi alam ke chethan lote mas tame ilitum Karbi ke. Komane inut bak thilo pulotangte, alomso aphan itum kachiruji aphan itum chehangpo. Komane avi bulo pune lasi chingrumji, komane thilo pune lasi chingrumji, komane phoset lo pune lasi itum ke chingrumji. Thangbak bepor chingrumre. Apotsi pini kangchir pen, ingho kelam pen, ingho kaharjak pen, halaso kangchir pen pini rat athengno, nanglitum athengno lam nangkaningje pen, lalo pule rat atum asabak ardi enji ma pu kamatha pensi pini itum kangchir anang dengdai itum pini vang nangkoklo. Lasi ladak vanglo pulotangte nanglitum poho nangkarvakji, nangkero aphan, nangkerungji aphan, badu ta ladak vang nanglitum nangdeng, ladak ke ning oi ta nanglitum deng adeng de. Kero ta charjuje, poho nangkarvak ta itum chodeng thekthe non apor. Ma nangkepi ta chodeng thekthe. Ladak vangnoi, chirui chiru rapet nang. Arjapi arjap rapet nang, ingni ingni rapet nang. Lapen mo hailo pulotangte, halaso apor anta chothu rapet nang, anta chiphin thu rapet nang. Ringdok ringni be itum, chero ta chero thu rapet nang, kachidiya abang ta chidiya pon thu rapet nang. Nelitum badu party abang ta langstret le. BJP along ta mane mesen atum do, Congress along ta mesen atum do, APHLC along ta lapulo, jada party ta lapulo. Itum party aphan jongsi Karbi akemang chunoi the non abangke party song amen pen kachephlak ong langno daklo pini Karbi Anglong non nangjut rang angdeng sang man-etlo. 40% pen aben nangsun-etlo pini kopisi noi. Second Tripura manpo puli Tripura ateng nangman-etlo non ilitum. Ta kamang huthumi menai abangke a Karbi atumsi pini ano kangthong lapen amek kave chekrong-et. Halalo lasi am non anta amek kethu bom a Karbi bom lang ma pu abangsi. Halaso abangsi itum kaiketa chipu nangkok. Apotsi non abangke komane Karbi atum ning oilak tahai, komane abangphu aphan roklok tahai, komane abangphu atum aphan, aning, kesodam dokok tahai tame non ilitum non epran nangchethong rut apor aphi anta la nangdeng nangvangdet aphi anta jongsi itum ingho chekhang bom lang pune komantulo kachipu lang ke. Lapen, nelitum rat athengno ke non lamthe chipi tangdet aphi ke nelitum ke non aphi chirui nolo. Lapen chirui ta chiruidelo. Tan thu-ongde seme kore le dengnei tame seme kore ta dengdetpo. Horbong arnam pen le pu pen horbong odong pen seme tangnei na tangdetpo. Komane jongsi Christian atum ta dak chesong ra pen mane Christian ta jongsi Bible odong pen jongsi hala ta seme tangnei de sangpo. Aron kimi atum ta bang aron kimi ateng pen kopima seme tangnei na tangdetpo. Tame non laso kachesong ke kapadusi isi akachesonglo, klemnei an klemlo, lapen anparke keklem ason ta avelo. Lasi council kachari atum ta ko-an aning rengme rengno hala ke itum chinipo. Lapen Karbi Anglong arat atum do-an atum tame ining re-et reset pulote non anta laso party song dhorom amuka aphansi rat cheto munak pole, amuka alongsi poho ong munak pole, amuka aphansi lason ong munak pole pu jongsi chipu-etlo pulo tangte halai pu thabi lapen ajak dum bang puthulo. Lake komane mutual understanding kedo aphan, kachero seroi aphan, lake mane pen government pen talks, government pen talks kedo aphan laso aphrang mena nangpupiklo kente. Ningkan isi aphrang nangkachesong masi nangkachingki aphrun aphrunlo. Ta nelitum klardaklo. Sorkar atum nangtum la klemoi. La nangtum klemoi, netum nanglitum alam arjupo. Nelitum chesong rapet atum la penang atum ke mane sorkar inut banghini pen kachingki pen abe kedun ke kat atum la dopiklo. Nelitum halaso de dun-etpo lason pulo tangte. Ta non abangke nelitum aphan pulo ke. Kalite kachingki kachingvai along nelitum aphan nanghang heret doi nangpu thai ave. Tame non apor Karbi Anglong along lam abang klardak nangpo. Kalite chesong selo pule pini pen Karbi Anglong kevirlo pu ka iri kachirunglo, pini pen kichi chesong selo, pini pen ke klemklelo, kevir aphan apor chonghong koklo, kevir aphan choton koklo, pini pen ke chesong masi chesong selo, kerem pamelo pu chehok thuvet pen klem nangnelo parki. Pini pen ke klemsi nangnelo. Halaso abang lam klarnang, ako jongsi klemji pulote arjap rapet nang. Isi angtong chepado rapet nang. Halaso abangsi Karbi Anglong arat do-an aphan nami pachini-iklo, lapen konane jongsi kechokche kele do pulo tangte charju-ak nang. Nelitum aphan arjunoi, lasi dak vang pen mane minute 5, minute 10 vet aphan tame nangtum lam nangkethan, lam nangkejai aphan, ining nangpathe aphan, nangtum do-an atum tame vang-ik tha, halaso abangsi tovar nangcholai-ikpo, lapen vangvedet tangte hala dak nanglitum pu thai avelo. Vangvedet tangte, nelitum ahin pen jongsi pini dak kachesong pen jongsi lapusi apran dambinlo, pusitame itum klem nangklemlo. Mo phurkimo dopo. Halaso phurkimo abangke, la abangke Karbi Anglong along abangke Karbi atum ke kachingri thekthe a-Karbi kechatdilo, kachesong thekthe a-Karbi chatdilo pu pini Karbi Anglong atok ano along nelitum akumlin nangparjap pen, nelitum akumlin nangpatherak, nelitum akat nang akumlin nangtheklong masi therak nangpo. Lapen neli jongjong. Pini hunger strike jongsi kathek, jongsi apran damjui pulo tangte, pini neli kumlin ta nani along abang nangparjaplo, hala dak abangsi neli ke sandal lekda kachi-i tanglo apot, Karbi pu ajoine pen, halaso kumlin along sandal lek pa-i nangpo, kopi apot ma pulo tangte labangke Karbi atum kachingri thekthe, halaso kumlin katheklong masi Karbi atum therak nangpo labangso sining pirthe rure tik. Neli along nangchingrumdun nangne. Neli along nangklemdun nangne. Kopima kesung, halaso kesung along le arjap nang. Kopima kengkam kachejorji, halaso kengkam along kachejor chejor nang. Pini nelitum song hala khei throk atum ST kipi chedondepo, chedonde rapetlo. Pini ladak pen hangsar langbomlo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari keman me kedan de kethekthe kerere amo kevangve kali kalang keklem tap keklem phrusi pini lamthe si lam chepaklang rithe. Lasi sala so ST lam ta lamthe chepangdak nang ladak ta. Tame hala ke itum future lo, la non elongle kangbo sai ke arnivang hidi kachotiki asok sang ane chobom, non keringbom hala ke non itum present lo, non laso present. La hini dak kenangsot saise lo. Isi angtong chepadopon rapen nang. Ansi mane chesonglo, klardaklo. Laso khei throk atum alam ta state aphan clear alam lo. Jongsi khei throk aphan jongsi ST arai changton pi-adi pulo tangte nelitum aphan hemprek nangpinoi, klardak alam lo, ansi mane lasi kipulo. Lasi angkang pira do-an amat ke ne kechengsi lo, athe tin alam ta pu chethan ponbom nang. Irui tong edo nang pone chiklo ejon pone chiklo ejon ni pone ha putong de thibin pone chinedetlo. Kan nelitum ke pusi klem ponpo, rat aning ring me ringno lang nang, asa chenang nang, ko-an Karbi atum, ko-ansi chingri thekma, chinghon thekma, chematha thekma, ko-an aning aro do ma, ko-an chinghon thekma, ko-an chepathe thekma, Karbi pu halaso Karbi pu ko-an chechini ma, Karbi arpu ko-an deng thekma, Karbi putong chepathe ma, ma party si chepathe ma, song si chepathe ma, dhorom si chepathe, halabang itum labang chelang pon nang. Apotsi nelitum akemang abangke halalo jasemet pet ke.